Iya kan? Jadi harta Allah ini lebih dari kebutuhan harus dikembalikan ke jalan Allah. Rumah ko sarancak-rancaknyo nyo lapuak, Bu. Caliak. Caliaklah rumah-rumah lamo dulu, lapuak ndak kini? Co itu jo awak. Ko ibu nan lah bantuak taruang bauok ko, ah, dulu maso gadih ndak tangguang rancaknyo kan. Kini badan lah samo jo dorom, samo se gadang ka ateh ka bawah. Bajalan lah lambek, lutuik sakik, iyo ndak? Nan gapuak-gapuak ko indak nan ambo tanyo lah tahu ambo. Sabab bini ambo co itu dulu. Ka tagak bapacikan pinggang. Iyo kan? Manjamua kain ka rumah tingkek duo ndak talok lai. Dulu maso mudo buek rumah tingkek duo dah. Ha, lah sakik lutuik ndak talok lai, tolong jamuan kain ka ateh yo dah. Iyo kan?